Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang dulu dan selamat bergurau samalam suntuh kepada dun sanak kami kawan sapagurawan pacandu talang sarweh nan cinta saluang jedendang. Ya istimewa kepada si pakaju tuan rumah tungganai alik gurau kita pada malam ko. Kapundan tua guguk pariangan selaku tungganai gurau kita pada malam kini. Ya pada malam ko dalam rangka acara syukuran pernikahan anak kemanakan kita. Bagurau kita samalam suntuk sambil mamparik tali silaturahmi kita badun sanak dan melestarikan kesenian tradisi kita bagurau saluang jodendang. Alhamdulillah batamu kita pada malam kini basamo bintang-bintang dendang kita ya, basamo penendang-penendang kita nan sedang viral pada saat kini dari kota Solo. Payakumbuh dan tuan rumah kita luak nantu Batu Sangka. Ada Sri Isdayanti ya, kau dari luak nan busu Payakumbuh dari Padang Tata. Dan Ayu Anistra tungganai gurau kita pada malam kini dari Guguk Pariangan. Dan dari tengah kau bintang dendang kita nan sedang sangat viral pada kini ya, Mak Son Pagan. Dan mewakili dari Kubuang Tigo Baleh kau ada Lia Amelia Cimel dari Simpang Rumbio Solok ya, sarato tuan rumah kita seorang le Ocha. Nan kamlutuk talang seruih nampaknya tungganai elek gurau kita mana main PK Sultan Raja Endah. Selaku jurumudu gurau ambo sini Pak Ucarano. Dan pada malam ko gurau kita diiringi kamina musik entertain dari Padang Panjang, Singgalang. Kita berkolaborasi salong je organ ya, salong dangdut istilah kita orang kini. Bersama DJ pemain organ kita pimpinan kamina musik sendiri Bule dari Singgalang. Jabalah sementara kita menunggu nan lain datang dek karena jarum loji balenong juo. Nak janjo siang kita babi hari, nak janjo malam babi minyak. Lah patut biduk kita layakan dan lah waktu tujuh gurau kita mulai. Jo bismillah awalnya kato jo salam sambah kami anjuang diangke sambah dianjuang budi. Sambulo jalo diserakkan karena ikulari nan bapalun. Samulo kato kami sambahkan disusun jari minta ampun. Ampunkan kami dek nenek mamak nan gadang basa batuah suluh bendang dalam nagari. Kapai tampek batanyo pulang ke tampek babarito. Kok kusik kamanya lasaikan jikok nyokaruah kamampajaniah kok tagak di lamanan panjang kapamenan matunan duo. Kok duduk di rumah nan gadang kaganti camintarui. Iya janiah sayak jolandai rang kampung buliah kalazatan. Nan ba ibarai kayu gadang di tengah koto. Baurek tunggang ke bumi pucuk melepai awan hijau barambui angin silang sori batang nan indak namuh rabah. Urek nan gadang tampek baselo tampek rang duduk ba andai-andai. Batang gadang tampek basanda sandaran badi na baratui. Daun nan labek tampek balinduang. Tampek balinduang di hari paneh tampek bataduh jikoknya hujan. Tak celak tampaknya jauh, tak cogok tampaknya ampianan babuah lama dimakan makanan rakyat di negari. Baik itu pula alim ulama serato je cadiak pandai orang nan cadiak cadokio. Kok cadiaknya boleh tampek batanyo pandai nan boleh tampek baraja duduknya rintang baca min kitab tagaknya rintang bapitua. Salangkah turun dari janjang nan bapantang babaliak surui. Tarui kepada ibu-ibu kami kaum bodoh kanduang gitu namakan. Limpapeh rumah nan gadang sumarak anjuang nan tinggi nan bak bungo dalam jambangan hiasan korong jo kampuang. Kaunduang-unduang ke Madinah ke payung panji ke Sarugo. Ambuang puro pegangan kunci cahayu rumah selendang dunia. Awih ke tampek minta air litak ke bakir minta nasi. Padanya malam semalam kini pandangan jauh kita layangkan, pandangan dakik kita tukiakan. Antah kok hari nan sedang elok mungkin kutiko kunan bayak. Sadang lama-lama nyo santan bagai tangguli ayah nyo tabu. Ombak tanang angin selesai hujan taduh pada pun hilang di siko biduk kita layakan. Ya tagaklah mamak di kamudi kami nak tanggak di haluan lawi nak samo kita adang. Nan ba andai kato bidang. Gurindam caro kita di Minang papatah luak nantigo. Cancang taradai jadi ukia kato sapatah jadi matan itulah kato sabananyo. Nyampang tak jadi kita balai ya kalau puak sampan di tapian pulau menanti ko arok saja. Nak janta suo nan bakian tipak dek kami orang pagurau. Dek lawik laweh ka kami adang ombak nan gadang ka kami tundo. Dek kami pandayuang sajang kapena mak kok sampan sedi di Pinang.
galah saito kok tabanam sampan sedidi kok jadi buyah kok karam biduk kami tengah lautan untung ke mamak kami sadakan limbak nan balik pada itu nak selamat biduk kami manyu barang menuju pulau nani cinta tolong iriangi jodoa di dun sanak dari belakang baik itu nyupinta dari kami ya manalah mamak dun sanak kasado nyurang paguron nan elok hati tunggak jalu jua gaduang intan nak samolai kita kambangkan kita kayuh biduk kamu aro nak kata luak talago rindu nak kaulak maro cinta supaya bamedan kumpulan sayang sambah suji salam ta'zim meminta kami kana basamu bujuklah tangih nan taisa ubekkan rindu dalam hati bagurau kita pada malam kini an suasul anu sanak bakadak lagu ambil la pena jo karate minta la lagu nan taraga papuih bana kandak pada malam ko tarago kita lai basu ya mandaki banyaklah kabik menurun tentang kota tarata hari na sadang tengah hari sambah sakitu kami sabik maafkan kami di sana gurau saluang di siko kita mulai ya serupunan biasa kacalak-calak kagantiasah malaki tukang jolong tibo sambil kita menunggu dun sanak kita nan lain datang dan menanti lagu-lagu penaragan dun sanak kita adik di gurau 3 luak yo main dah kita daki dulu Jo Singgalang Indua dan DJ boleh iliangi langsung Jo Singgalang Jaya Jo bismillah kita mulai sekali lagi kepada tamu-tamu undangan kami di sana kita paguran baru tiba nan masih dua sama ke dalam kita duduk dan begitu pula kepada rombongan paguran kita dari Agam dari Bukit Tinggi Bang Anton dagang sangat alhamdulillah hadir pula bersama kita pada malam ini ya mamak kita marangkai dari Sabu ya sama ke dalam kita duduk dan nan sual-sual lah dulu makan lagi lalayong anak geger pariangan boy ay lalayo kabaji tona jadi lalai ya lai alalai Cupak pandia gantang balan jeung lima sekatan anak tiga duaan tapakai di minang kabawalai ai di manyo lagi minyo kini alai nan kan duangan
Jazakallahu salam kami anjang nikmat bila maaf kami minta atuan ayat bejojan kota lampauan ayarina barimba malah juronan kanduangan Oi baringin adipakan nakai ma adimungko kan tuana dari alai tuana kan tuana dari alai oi dimbanyo kini alai tuana Gede akira semua bania bagai raja malam ini alai tuana samalam ini alai orang ini alai dan kanduang boleh sabalun kita ansu-ansu bangkit kartu permintaan dosa nak kita telah mulai berkadak pada malam kita lenongkan dulu jo Singgalang Jaya kat sana busana dan sabalunnya bos selaku jurmudi mohon maaf kepada dosa nak kita sepangkat tuan rumah kalau sekiranya kehadiran kedatangan dosa kok kurang sasik dosapo nyampang ku indak tasabik dinamo tembau di galayu karinaan saja pamanohi maklum kita dari sari basuh jarang bertamu ya selamat datang selamat bergolah samalam sujud kita nak dulu jo Singgalang Jaya Bakato kami tak dorong barilah malam ini kami saban tunda bigera kete lawi tak mungkin kata sonsong nana tapaso manapi napi Singgalang Jaya kami enak Singgalang Jaya namo lagunya Adija
undangan kawan kapundang tua barale gadang lai maundang murah malam ini malam ini namanya Bu Iden Naila senjang pamenan murang katampe ati arak buden jauh sakit kami jalan nana pokok kita dun sana lai basu Pak Amirawa kota dek pipi jopi angga kabong padi nan gandang oi sadio kabong padi dan sadio Singalang Jaya namo lagunya Singalang Jaya kami dendangkan Oi mang laki nana lain datang sadonan niko oi dulu gitu oi sadonan niko dulu gitu ko ado kabe nana mangarangga oi di pare basamo samo oi di mano lagi dino kite Singalang Jaya namo lagunya Singalang Jaya kami dendangkan Jalah boleh. Kandak nampar kamu kita beri permintaan dari pegurau kita dari luar agam dari Bukit Tinggi ko ada dagang sakato Bang Anton jo kawan-kawan bakandak lagu ke lagu penaragan baliau Lubu Aluang lagu bakandakan ya tolong Sri Ayu Ison Lia Saratoca kita antakan sampai-sampai dan senak kita dagang sakato ko di lagu iko Lubu Aluang dan sabalun Sri Kakate dari dagang sakato mengucapkan selamat begurasa malam suntuk kepada dunsanak kami kawan sapagurawan pacandu talang saruih nan cinto saluang jedendang pagurau tiga luak nali datang pada malam ko istimewa salam dagang sakato kepada si pakaju tuan rumah tungganai alek gurau kiko pada malam ko kapundan tuo guguk pariangan dan selamat menempuh hidup baru kepada kedua mempelai semoga selalu menjadi pasangan sakinah mawadah dan warahmah amin amin ya rabbal alamin kita lagi kandak dagang sakato basalong dangdut kita Lubu Aluang.
Oi dek bang Amir kapendana tuwo mangasuh cucu. Dek kapendana tuwo bang Amir mangasuh cucu. Dia tak ada leoca dari Zimbalaya. Oi mancali alawi nana kandu amoy nana mancandu. Manca ali alawi bang Amir oi nana mancandu. Mancali alawi onde dawelan mana mancandu. Ba itu bana akan dua maga agi hajo. Ba itu bana akan dua maga agi hajo. Mangarui ngarui oyama oi ladaki tungku. Pariu atajarang oyama api na anyalo. Pariu atajarang oyama api na anyalo. Sebentar dulu. Di lagu Dagang Sakato Lubuk Aluang kau ada pasan dari Tungganai Gurau Kitu Bana, dari Kapundan Tuo Gugot Pariangan kau dari Pak Amir Bana. Dan pertama beliau mengucapkan selamat datang kepada tamu-tamu undangan kami Dun Sanak Paguro Tiga Luak nali hadir pada malam kini. Ya atas kehadiran kedatangan Dun Sanak Pagurau kami akan namo silang Bapangka Karajo Bapokok Kapundan Tuo mengucapkan terima kasih. Tapi di lagu iko kat lain kandak Pak Amir, di lagu Lubuk Aluang ko kalau ndak baragi kain putih cuba tikam dek boleh Singgalang tukang keyboard kita sana boya. Jangan kek tangan boleh ya. Malam ko kalau dapat kandak boleh bingkak balaku kita dek sarik basuh jarang bertamu ko dari Pak Amir mana ke Pundan Tuo. Kalau boleh bingkak je bingkak ko metro cek lah ya bajak je mana Jason. Tadi lo tagak, ini tagak lo lihat. Kau baju lo senjang soalnya, cik masuk cik enggak. Nama nyuruh mak tangan nak dorong. Nggak dorong duduk mak tau. Jadi, oh boleh tagak ya. Oi lubuan luang lemak, bakat dai baru. Di sinan katuli yang ada rumah makan. Di sinan katuli ada rumah makan. Mancang kuang la duduk di samping tungku. Aba itu maisona saja orang tinggalkan. Aba itu dasona malah orang tinggalkan. Sebentar boleh. Ya ucapan selamat datang dulu kepada tamu-tamu kita kau dari Padang Panjang Pak Haji Mahendra namanya. Ketua Perbi kita dari Padang Panjang. Alhamdulillah hadir bersama kita pada malam Pak Camani dari Tambangan selamat datang. Ya itu pula ya selamat malam sipakat tuan rumah gitu mana ko Bang Boy Tungkal Jaya Batam selaku Tungganai Elik Gurau kita pada malam kini dan Pak Wali Nagari Semabua alhamdulillah hadir bersama kita pada malam ko selamat datang Pak Wali. Oi dek ketua nangkang dua lagi kasihku. Oi barabana nida kata gua iman nanai. Oi dek mamandang nangkang dua nyorusa agiro. Oi dek mamandang dae
kita tinggalkan pula dulu lagu pertama kita. Kandak dari Dagang Sakato Bang Anton kalau buat luang. Dan kandak berikut kita beri permintaan kodete kartu dari Buayo Darek. Bakandak lagu lagu penarakan beliau Manjo lagu bakandak kan. Dan teriang ucapan selamat bergurau samalam suntuk kepada dunsanak kita pegurau hadir pada malam ko si pangkat jutuan rumah dan adik-adik kami nabadendang anggota gurau kita dapat salam dari Buayo Darek. Kita lagi lagunya Manjo. Kita lagi Manjo. Ya sekali lagi tamu-tamu undangan kami dosanak kita di luar. Selamat datang dari sama dalam gitu dulu. Digoyang lagi DJ Bule Singalang. Hey. Oi sama lampu nanambe oi di parusu nanda ulu baca manjona kanduang ini bania ibang anton ulo batambu ini bania ulo batambu dari Batam, oi Batam, lain datang. Debang boy danganan kanduang, oi malam kini. Ananku pandai, Pak Caro alanganan kanduang. Allah di silau, nyotio hari. Allah di silau, nyotio hari. Allah dibari lagu manjo jauh jodak kelai datang oi kawan-kawan dahulu dena baca manjo tagamang dena udah lenakan tagamang dena udah lenakan dari Batam Bang Boy dalai pulang bagurau awa anak kanduang balasa malam ko ode mancali anak kanduang mutaji urang tabayang Surabaya bayawa nalamu tabayang Surabaya bayawa nalamu Jawa jodak ke Bang Amir akan lai tampak lai bagurau ketua lapor di Malangko ayam di balik apa katarana karumpun batuan moyama laba taluano karumpun batuan moyama laba taluano lagu iko oteda biar jual
baca menuju kawan-kawan Subodan akan Dipialangi beda ojo bicara Jangan sampai bumi dan tangguhan oi kehujanan Jangan sampai bumi dan kandungan oi kehujanan. Makasih Mak. Kata lo Cak, aku dari Kabupaten Tua salam. Gitu goyang, Ocha. Ibu awak anak kandung jo tukang goyang ndak tape pembagiannya oi sama lamaku Tolonglah tenggangan puno melade apa gak 2000 ne apa oyaya kiayu gak 2000 ne apa onde akiayu ode apa-apa ambo dangakan mela oi tukang oya apa alun babari nan pertama apa oi kunan tinggal disiko mangkonan kandung nyoi boati disiko mangko apa nyoi boati oi alah ado da boy oi nan kaduo anan biru oi da boy tolong cogokan kalau joiko oi da boy agak agianyo tambah semangat endeda batambah malam tambah semangat endema oi kawan-kawan baba oi bang boy oi duo kaki baba bagi duo rasa malamku sayang ikan kandungan saparang tenan kandungan lapia baraso bang boy oi kasadonyo lapia baraso oi kasadonyo ade abang boyo yama acubo ladang lai babura yama epa ajikini indah dia kianyo makson indah doba Allah diundang yama oye Allah jadi menjantan buru aku naik eta bau Batanyo Amelia kabake da boy bange di mayor inyo indahnya nampak di siko muka sida boy tanah buah sampai oi awak namu akareson oi urang ina awak katuju deda oi urang ina Coba. Ron, kita tinggalkan dulu kalau Bu Manjo dan kandak berikut kita beri permintaan nampaknya dari Tungganai Alek Gurau kita mana dari Kapundan Tuo Guguk Pariangan Basaluang Dangdut kita je lagu penarakan Kapundan Tuo Talago Biru lagu bakanakan dan sekali lagi ucapan selamat datang selamat bergerak salam suntuh kepada tamu-tamu undangan kami di sana Pagero Tiga Luak nanlah meluangkan waktu menghadiri acara Bagurau Samalam Suntuk dalam rangka syukuran pernikahan anak kemenakan kita. Ya kita lagi lagunya Talago Biru dan kebetulan acara kita pada malam kini diliput pula de youtuber kita ada Bang Beni kok Bini Kapro dari Damas Raya Minang Palala ke Bang Ronald dan itu pula channel Makson channel
Alhamdulillah pada malam ko Laiti ko YouTuber kita nak meliput acara kita pada malam gini. Lah kita ke dulu Talago Biru. Oh ya, Son. Oi saja amason mai apa aja sawer Allah telera candon dela tugo yang anyo Allah telera mai son dela tugo yang anyo dimana Oi paya bana bang boy oto bace perma oi masuk lubang dalam mirabada kuyu oi masuk lubang terima kasih bang boy malam kone murah rasa kino Buat tambah teler itu. lagi manyumbang nama parantau Batam nama oi bang boy yang mata sapu inamu oi bang boy yang mata sapu inamu Manganan buru ada boy nan bahagia balanjo nema aba itu bana nema rasa malam ko aba itu bana nana kalua rasa malam ko dimana biya banang ko neda aga agianyo lalai nana poko lambe nema bagian poko alame aditu pembagiannya dimana oi 2000 neda tua tukang saluang da oi nande dasar murah sangai rasa kino oi piti merah da boy nanti akiamu oi nantang bang Bania ida ko indah lansuada kamakan hati nanakan ruang awa jatimu kamakan hati ida awa jatimu oh nanakan suruhlah baade mak nana buru aku pulang lalai oye mua awa nanakan ruang mencali anyo mua awa ananakan duang mai mencali anyo dimana oe tukang salung aburu sabana malang lalai de udah merah nantinya 2000 saja ade udah merah nantinya lah 2000 saja ayah boda pe puno Jual bantu najan kama son duo ande ujung
kama sanua di mayo kini lata bilik ma oi sudah makan ma mancali sai oi amma sambana niko oi mancali sai ini ma sambana niko oi ulang kabilamu oi lata dangama tala gobiru lalai kapun dan tuwa banana mangintano oi dek bangi di kapun dan tuwa manjara saja lalai ragu dan ninyo awak anak punya pacaman ni oi tampang tabu pa awali mangarang lain nanakan buang angin lanyo mangarang lain pa amir dan angin lanyo ada tiar di manyo Ya kata Pulau Cang, tapi kada pasan nampaknya dari pangkat tuan rumah, bapasan ke tuan rumah nan banamu Pak Saleman, tuka lah seboh 7 kopiah lah ya. to sawu akadina dia gianda aba akatonyo ba itu bana we sawu ala sama lamako oi agia kana kami onde nana basamo sawu araga dana dinyo lai dia dia mak syukur alhamdulillah mak banul arasaki tu bana nanta ado banul arasaki tu bana nanta ado oi bon silang moden untung abatang barasa tiga asal lain-lain ma dari Pak Amir nah dan dua moya lunado oi lala mo bonan kan dua nyinda abasua talago biru Coba kartu kita dah mulai menunggu. Kita tinggalkan dulu Talago Biru dan kita jalan Pulau Dun Sanak kita dari Padang Panjang kepada Ketua Porbi kita Pak Haji Mahendra dari Padang Panjang Siriang Jo Pacah Mani. Bahkan dak lagu Basalong Dangdut kita balik jo lagu penaragaan Pak Haji Mahendra 100 Pacah Mani 50.000 lagu bahkan dak kan Katukang Panciang lagu Naba Minta. Dan sebalun lagu kadilenongkan dari Ketua Porbi Padang Panjang Pak Haji Mahendra dan Pacah Mani mengucapkan selamat bergorasa malam suntuk. Salam kepada dun sanak kita kawan sapagurawan pacandu talang saruih dan cinta saluang jodendang pagro 3 luak nali datang pada malam ko dalam rangka acara syukuran pernikahan anak kemanakan kita. Yo di bawah tungganai payung jo kapun dan tuo kita bertemu pada malam kini. Kita Pak Arek tali silaturahmi kita badun sanak melalui pagro saluang jodendang. Ya tolong sedikit kita gih kandak dari ketua kita Pak Haji Mahendra dan Pacah Mani tukang panciang. Ayangi di Padang Gantiang di Sinan Tampek Pamandian rami di anak mudo-mudo inge-inge dia tukang panciang sekete umpan nan tamakan nyawa di badan taruhannya. Kita ke lagunya tukang panciang.
Daji Mahendra dah tolong dengarkan kita. Daji Mahendra tolong dengarkan. Joko camani lai kasihku lalai. Joko camani lai kasihku. Ngajali luku ada indah baikan kita. Ngajali luku indah baikan. Oi manga udah mama ciao dulu lalai. Oi manga udah mama ciao dulu. Lainnya tipe kawan saya dengan enak. Lainnya tipe kawan saya dengan lalai. Pak Haji Mahendra jorombongannya nana kandung. Pak Haji Mahendra jorombongannya. Bahanyo udah Pak Haji weka mamancang lalai. Bahanyo caro Pak Haji weka mamancang lalai. Ikan Haji me oi kanai jalu nana kandung. Ikan Haji me oi kanai jalu. Tanda Pak Haji yang makan larapi. Tanda Pak Haji yang makan larapi. Haji Pakamani itu kulo. Dialah kami oi madendangan. Bandung ratunya dalam mirana punya tapi. Bandung ratunya yang mana punya pati. Itu kapan siang dia loikan. Dedela tukang panciang dia loikan. Ya, sabadu lihat kakak teh. Tadu pasan dari tuan rumah dari Sepangka Gurau kita, Kapun tu dari Mak Malin Cayo mana. Kate Sri balik dulu. Tolong bawa Pak Amir dulu yang pantunnya. Orang lelai usah dipancing, tapi orang. Didalakan dua, Medina nare lalai. Didalakan dua, Medina nare. Lagu iko, di dendangan nanakan dua. Lagu iko, bakan dakan. Didalakan dua, tukang tabe. Didalakan dua, karena punya tabe. Tukang pancing bana dieluikan. Nana tukang pancing bana dieluikan. Kabake siane ama ayu baguru. Kabake siane ama ayu baguru. Baulang-ulang la pantun mama. Baulang-ulang pantun mama. Dimanyo denai ma indah karagu. Dimanyo denai ma indah karagu. Oh ikan banyak ama bau paninda. Ikan banyak ama bau paninda. Akar ramala dendinya
bangoy Ida bakanna ade dala di dandangan alai rasamu kami eda balagu lalai biarlah tak bene ida oi balarangan lalai awak mencari dasar ya lalu beda ragu dan di madu Elai datang di padang panjang lalai Lainnya datang di padang panjang lidah Makan lagu itu Tadi mintanya dan makan lagu itu Tadi mintanya Sabalun bocah kakak naiklah Lia sana boleh kau pesan dari tuan rumah dari Kepundan Tua dan tolong Lia dendangkan Pak Wali kita Pak Wali Negari Simabu ada jom pada. Pak Wali Simabu ada coba ladanya Lai bagurau dasa malam kini deda Dada pe ikan non deda indah baalalai Kacik buaya deda nena mana kia deda ragu badan dan ibadi maju Pak Haji Mahendra nana mangandakan Pak Haji Mahendra nana mangandakan Ajo pacamani sair yang datang nana kandu ajo pacamani sair yang datang Orang cabana nana kandu umpan di tangan Orang cabana umpan di tangan Usaha mamanciang beda di tabe urang mulai usaha mamanciang di tabe urang Pacamani dari tambangan beda Pacamani dari tambangan Gaji Mahendra Gangga malamku alai jo kawan-kawan Lai kasihku Batu iladinai dawe batu buan beda Batu iladinai oi batu buan Utang nan lamu oi ado jio alai Utang nan lamu oi ado jio Sri kepasan pacah manis Sri yang Pak Haji Mahendra nak kandak lagu iko naik Sri balik dan tolong Bang Anton Dagang Sakato tolong Sri dendangkan Oya Bang Anton dagang sakato Oya Bang Anton dagang sakato Ima dudu anyo Oi malam ini Olai oi tak tampak Cando dekang Karajo banada nan sio-sio Karajo banada nan sio-sio Lajale lundang oi basar wangi Olai lajale lundang oi basar wangi Sri Kastela Sri balik dan tolong pula Sri patenggangkan pacah manis Sri kan tahu kalau dulu marauknya ke Padang Data aja dari Kepundan Tua ya sekali lagi kepada tamu-tamu undangan kami dua sanak kita dan baru tiba selamat datang dan masih di luar semua ke dalam gitu dulu
Putra Paris serta rombongan Sebo Husang dan kawan-kawan pegoro kita dari Lawang Mandailing Salim Pawang. Selamat datang Putra Paris Sebo Husang satu rombongan. Dagang sakato da jopa camani, dagang sakato jopa camani, sama kenan kiti tunggang sayang no lalai oi nan dadam bambo opino. Mekan dua sapa ada dinai manangi, mekan dua sapa ada dinai manangi. Ko indah untuang kaba ajuno lalai, ko indah untuang kaba ajuno. Kalau itu kan dikatakan Mak Cayo, nan banyak kapadang data bukan hanya pacah manih dan dagang sakato, kapun dan tuo dulu kan karis pula kapadang data hari. Bani kapun dan tuo kapadang datang, bani kapun dan tuo kapadang datang. Kini rambatu balang, nanti gaduanyo lalai. Kini rambatu balang, nanti gaduanyo. De urang hilang ada Allah batuka, de urang hilang Allah batuka. Dekat 25 mereka lagaknya lalai, dekat 25 mereka lagaknya. Ya Pak Haji, kita tinggalkan dulu kalau dulu. Ada permintaan dari si pangkat tuan rumah kita tadi, dari ibu-ibu kita dari orang dapur. Lagu berikut kami minta Ison Jobule baduet, dan lagunya kami sarahkan saja. Ya, Kapobek Taraga, selama kami diajak menonton Ison Jobule di YouTube-nya ya. Tolong mu, ya Ison. Kamu lagunya Son boleh? Saran ka boleh. Ya boleh, cakap boleh. Itu lagu awak. Payah warna kalau lagay. Ya tolong Son. Pinggang sakit dahulu. Kau dari ibu-ibu kita, dari masyarakat Jorong Guguk. Ya, tarago kita lay basuo. Salamoko kami acuk mencari menonton acara Ison Jobule ko di YouTube-nya saya kini. Tarago basuo langsung lapehkan mana taragak pada malam ini. Jangan disebut YouTube tu bu. Ibu tiwa. Ambo tukang lo baru ini. Tukang lo baru. Apanya saja Ison? Ndak lagu Ginyang. Tuh. Oke boleh. Permintaan linduin dua. Ndak apa-apa dah. Ketuan ke baru. Kau nak perusi. Nak perusi. Ulang lah balik. Ulang lah balik. Terambek makan ube, tiba penyakit. Lah, kau lagu yang biasa dibawaan Mak Son di YouTube, keceknya lagu Ginyang. Sebenarnya lagu kau laposan orang menengah, cuma itu di yang ketujuh paknya Wak. Iya laposan. Kalau laposan boleh kecek kamai lah. Biar nama ungkui kain mak. Amak tak kak? Sius, kalau sius bini awak. Lagi hari je. Di muka seorang ya. Apa lah? Dia tindak dah lah. Akhirnya baca ada. Muak dan. Hey! Acha-cha-cha! Yang banana, yang lekule banana, yang pirang banana. Ginyang sabana ginyang esoso sabana soso. Apa karajo abu? Oh ya buat sikit bagomba. Untuk apa lagu no
karajokan niang dan yang giliran kaji ela pati naniko paniang naiko jantan niko perusi ulang karajokan niang ande kan yang tahu dua pak ade amanan saniang suruh mabi gua inyo jatua lama duduk si kau oi kulit batuang yang batuang nyang ginyang bana ginyang bana ginyang bana goyang bu hey nyang ginyang bana ginyang bana ginyang bana oh nyong lo ginyang bono ginyang bono ginyang lo ginyang bono nyong lo ginyang bono ngonyong lo ginyang bono ngonyong bana ginyang bana abo karajol kalingo dan jujui ama ison ko baun karo ini kampung dewa lesui apo karajo pipi ande pipi tunjuk hari amanda mandi etanyoan kain indua apo karajo iduang iduang tunggal kawawa iko rancale iko binguang sebuakan kadang mana apo karajo bibia ade bibi aku lai mangulai dia teh itu ado karambia banjir lagi si sulai nyang ginyang bana ginyang bana ginyang bana hey ginyang bana ginyang bana Hakile hai ande kalau tibu lo beli ya udah malin sayo ande ayo konya kau dari Kebunan Duo karago apa baru tu berendang nan balimo ko madok ke belakang Cibian sek ya Cibian Pak Baru selamat datang rombongan pegerok kita dari Tanjung Barula Putra Piliang dan kawan-kawan sama ke dalam kita duduk di sana kita nak bertiba oke DJ Hendra Kumar Kanta serentak Cibian apa baru anyang sabana soso apo karajo sanggua sawa baik kabuki ade amak ko bantu tunggu ala samu nyoba duo aduh lang karajo sanggua ade sanggua do baguluang manto amak ko tabu dua ade itu sabana binguang apo karajo Bang Beni abang Beni macet kamera lai aduh nyoba bini lalai di dalam masaya cha apa nyang lagi nyang benong nyang bana Apo karajo bibi bibi aku lai mangulai anak bujang sabana pandi Pariu orang lawai dua kali karajo bibi anda bibi udah sawa udah sabana pandi apa nakui ke indua Apo karajo dagu ada dagu ada maganggu udah panaku jo indua ada dan lama suruh Apo karajo katia tapi lemang api anak wadah tambah banyak dari tubi anak manci Apo karajo siku ada siku sebenarnya runciang ajo ayu udah katuju bapak sore jangan padang gontiang nyang inyang bana inyang bana bule bana ganteng bana bule bana aja bro apa nan tingginya boleh nyang anyang manok kabe buat tadi iko
dan paci-paci. Beko di Cilo di Sari. Anda itu Sabana Rumi. Mana tadi? Aku puta-puta. Iko mikro urang sawang. Beko rusak lah punya mama. Tua pangabe abu panjang. Anda itu rasa malam kau. Itu lo pulau Balia. Bagus rasa malam kini. Supaya urang rami mancalia. Alah ya, do jantan ada perusi. Nyang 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 bana nyang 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 bana nyang nyang bana. Nyang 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 bana abang lagi nyang bana abang lagi nyang bana. Ayah pokara jo gigi. Dan gigi kunya mangunya. Iko diurang ganti-ganti. Ada ini harus surang saja. Takkan nanggur di Jakarta. Apa itulah kisahnya. Gigi lemnya sama tangga. Di Balian lagi di Cino. Sebentar dulu. Jadilah. Dari Dun Sanak kita dari Agam Bukit Tinggi 50.000 di Papanjang Pulau Kalagu Ginyang kandak ibu-ibu kau tolong boleh 100 ison kita sampaikan ke Gujaya. Dan pertama kami dari Agam Bukit Tinggi mengucapkan salam baik bagurau dan salam kepada Dun Sanak kita daripada malam ko istimewa kepada si pekerja tuan rumah dan selamat menempuh hidup baru kepada kedua mempelai. Kita bantu doa, tolongkan boleh. Oke, insyaallah Pak Udi. Dia boleh keluarkan antaranya. Goyang makanku. Ajar. Oh, gila lo. Oh, balik dah nak, sampai lah. Ay disuruh ama bali gigi, nyobali lagi gigi Cino. Disuruh nyoba bini, nyobali organ gak limonde. Onde, onde. Ay lada pe gigi pala sutio di pasar tio tangga. Taraga bini baru ndak ada orang mau jauh dah. Onde. Ay disuruh ke Bukit Tinggi, kepai ke Padang Panjang, disuruh ngajon dan ganti nyokap 7 bini urang iyo. Iyo. Onde. Pagi Rania. Nyang ginyang bana ginyang bana. Apa karajo pinggang? Tinggal lenggang malenggo. Aku dapet naga buah gadang. Lagi tinggi badago. Apa karajo bati? Ade bati loncat dada. Ala jale indak bapiti. Nio pulo bini ranca. Dua kali karajo bati Ade dah. bati dia telu balutui. Ala paniang lah udah kini. Awak indah lah basi sungai. Po karajo tutui. Luti kunci mangunci. Ala mati kucing dek takui. Anda punya pasang gini. Apa karajo tapak dah. Tapi ya kemana biar. Ala jale udah nak pakai. Ayo anai salah dek turia. Apa karajo tumi. Anda tumi aja balakang. Aku tiba di nana rumi. Elok tagak dah ke abang. Nyang ginyang bana Nyang bana. Bari maaf nenek mama. Disuruh ke Bukit Tinggi, nyobai ke Padang Panjang, Disuruh disuruh nyoba laki nyoba dua nak ketik urang onde. Anak sempe. disuruh ke Padang luar, nyobai ke Padang Panjang. Banyak beneran disuruh pinggang dan laba dari anda. Masaki, oh pinggang dan Apa Eden? hola tiaden tahu jangan milak situ dan dunia tempat duduk dan sebuah kandak si pangka kita lenongkan lagu baminka awai lah denai.
terus korang pada nata minta malam untuk ulah bahagia ada boy season lanjo main ke ike onde kara joki nyampang adi aku lai sadang marando oka padang ganti yang cari batu isuk pagi alah jale laki den oi anak sempe batanyo juo den neko lai marando kapadang wak chatting-chattingan dalam HP adik mengaku elevatiu bake ambo Di lagu Awela Denai ko tolong bajai pantun liarang simpang ribio Joyson dan tolong bawa Pak Wali dojong pantun lah yang doa tolong perlu didoakan semoga sampai niat di beliau ke Sebarang. Oke, amin amin. Ailan baganti aneda kamila badendang kanda Pak Wali aneda di bari juo Oi, kok banyak banana mama gambar kapampang Pak Wali si mabuai amak pilihan gitu Pak Wali ibarat neda kayu gadang mau balindung neda kami basamu Oi, nyampang kok sampai Pak Wali kasu barang Oi, jaso jambatan de apa oi tanah juo Ko indah bana denai satu lama miliang ainan jodoh Pak Wali ditolong juo Oi, kondu sana apa Wali kok lebih pilih ya Oi, Pak Haji Mahendra mak pilih ya pulo oi lata siro oi darah di dado mancali Pak Wali oi bakaco mato Oi, nambek doi sana laru sua pulo Oi, labda mami aika sampai dua Awai la denayo ya ma awai la denai Awai la denayo ya ma sekali nampo Aku dari Pak Wali ke. Terima kasih atas dukungan dan doa dari dosanak kita. Kalau saya tentang itu jangan ragu son. Kalau santano sampai biduk ko ke Sebarang nan juga saluang indak kalupo deh. Tapi pasan Pak Wali di antara nan Bendang Balimu ko nan mana 1 sampai 3 nama rando ada dah. Oh, jadi aku ambo dak soto dia tu, ambo fe lakang le. Nak orang kota Sebarang kau pesan untuk Pak Wali anak orang guguk Sebarang menurun kasih kaladi kok sampai biduk ke Sebarang duduk Pak Wali di Nantanang guguk bajalan jujur mudi jangan ragu Pak Wali pesan damir ke Pundang Tua oi caliak sajo Pak Haji tapi katapi itu nana ampe hati kowe sama lako oi awak iyo onde sabana gadi oi baru ampe 3 candonan iko Allah dia kia awai kawai lah panjang pulo beda lagu iko asalnya lah hadiin rani sampai jodoh kami maju barangannya sebentar ada pesan dulu kau dari Padang Panjang dari Pacang Manis dari Tambangan ada ngakan mana Pak Haji Mahendra de ayu lupo-lupo inge sama lamko elo basalam onde lah mila kita kuliah nak tahu onde urang basamo sebelum Bapak Haji saya niat saya cintuan ayu je masyarakat guguk salam sajalah Pak Haji tagak kamu kau nak jalan pula dek dosanak kita dek dosanak ayu kau pasan untuk orang simpang rubio saya sudah kau nak perlu lihat kalau kau duduk saja di siko nanti pulang yo biar Pak Mir minta kan honor kada boy bayar oi dek Bang Joni oi kan lai tibo oi dari Tebo Bang Joni lai kamari
kau nak tahu Pak Wali nan mana nama rando nan pertama basalam jo Pak Wali tadi lah lama kita Bang Joni indah basuh lainnya datang neda samalam ko di malah hati ne Bang Boy indah kaibo awak gala inyo malenya sajo awai laden naik kareson awai laden naik oi awai laden naik kareson samalam nanko awai laden naik karya awai laden naik dia tak punya orang hayati dan kanai oi nandia lia tampe mamawi pancangan namo ma oi takana duo imanyo denai de ama indah karumi sayangku indah oi ama oi badamu tolong lia kates sana bulai dendangkan bana Bang Joni bawa dujong pantun ba Bang Joni ke dalam tagak dek takut ke orang rumah mungkin kena ya ya kau pesan dari Daboy ke Pak Mir tolong dendangkan Bang Joni dari Tebo alun je tagak basalam je ya nampak takut orang rumah nak ya sebuah lipasan Pak Mir kepunan tua Daboy tapi maklum ya orang rumah Bang Joni nak kini kau tak sama je orang rumah nan dulu nak kini kau ya gak bagak sebaya okey ya oi deka pundang tua ai cubola dengan malam kini dari tebolai kamari janjame pulau onde kau orang rumah denai nang hanyo meminta oi senek sajo alah kadangan oi awai ka awai dari padang panjang kan lai tibo di malak kusut neda ka salasai ujung jo pangka neda indah basuh Dek Pak Wali dengarkan kini lainnya tibo nanakan doang we sama lampo nyambang Pak Wali mandapek kurisi oi dua bare Pak Wali jadi tambah pulo oh awai laden naik awai laden naik awai laden naik beda josu di matu awai laden naik beda awai laden naik beda jangan sampai sebentar dulu Pak Mir kepunan tua ya sangko Pak Mir kepunan tua Bang Joni dari Tebo kau tagak ke basalam Joli ya kira suruh balik takutnya orang rumah kira ya tolong ya dek putra Paris sebo usang lai kamari lai bagurau deda sama lampo batanyo denai oi bake Bang Joni indak kota raga oi basalam joambo Allah 3 tahun Bang Joni indak basuh lai batamu malam ini oi lenga sajo oi nande Bang Boy tolong jo bicara suruh lah Bang Joni oi tagak kamu ko awai laden naik Bang Joni awai laden naik oi awai laden naik kepunan tua di sudi mato kijo laden naik oneda kijo laden naik oi kijo laden naik nan kandang sama lamdanko oi de Pak Wali oi bakajo atuk daripada panjang ada pulau sebentar kau ada pesan dari perantau Batam dek kami jarang di kampung dan dapat kabar kadang-kadang sebentar kau pesan Pak Wali Simabua Baniak Kemancalon untuk mewakili kita di DPRD Kabupaten Tanah Datar periode berisua kau
Jadi supaya nak sampai mana niat kita, dek kami alun kenal tak tahu nama Pak Wali Simabua. Maklum kita jarang di kampung. Tolong Pak Wali tagak ke sebentar kamu ko ya. Tak jalih pula dek kami dapat sama ya. Konya. Kamu ko mana Pak Wali tak jalih dek don sanak kita. Jangan lupa don sanak. Konya Pak Wali kita nan ka mancalon mewakili kita periode berisuk. Jangan lupa. Konya. Salamlah Pak Wali. Kaya. Bersama kita mendukung besok untuk Pak Wali kita kalah nampak. Kau calon wakil kita besok Pak Wali Negeri Semabua. Oi tukang oya asajo Pak Wali salami jaleh nang kamamilia ayu joca lah jaleh ayu na minta salam sanjo tadi mangat tukang oya nadi salaminya kok salam perai Pak Wali ayu tak nio sababnya awak kamu mulai puaso salam barisi lah Pak Wali doamu mudah-mudahan barakai doamu awelah denai deda awelah denai onde jo sudi mato di meramu kasih karena mua sampai tangan haji di dalam mulai dulu. Kau bukannya Joni nan dari Ribo dahulu nyolah pindah ke Tebo. Ndak Joni Ribo Bujang, dah pindah ke Tebo je. Berarti lah berubah betul. Kau ndak Joni Ribo, Joni Tebo. Lapat tiba beda dah ambil padonan sari ala sombong pulo Bang Joni oi sama lampu Ajale denai onde sakti iki onde apa dendang dengnya basuru ayuwo Ancali abang boy tadi lama etong lah haro sajo kami nanti siko kaya ke adik nang kandung kasih tak dorong kiro na lain na makna iyo pulo oi awai lah denai sebab usang awai lah denai Bang Chandra jo sudi mato kalau lai pandai Bang Boy sama pandai otaminan orang bisa nema untuk kita ode putra Paris Josebo usang oi dari Mandai yang sayang pawang lai tiba pandang ratu nyoma oi janjang usang oi nangkakan nawe amak jajak nalamu Cek, kau dari Selimpawang, ekspedisi Ligarsi Sumbar Riau. Di Papanjang jo kalau kau ucapan selamat bergerak samalam suntuk dulu kabado dan sanak kita bergerak hadir pada malam kau dan istimewa salam kami dari Ligarsi ekspedisi Sumbar Riau dari Selimpawang Putra Paris Jorombongan begitu belum selamat bergerak samalam suntuk kepada dan sanak kita hadir pada malam kau. Sebentar. Baik itu pula dari Bang Jois. Ya. Dari Bang Jois ucapan selamat bergerak samalam suntuk salam pula kepada dosanak kita hadir pada malam kau tolong son. Siapa pula Bang Jois tujuan pantun dan pasan kau untuk Bang Joni. Jangan capek bana pai. Tunggu gurau sampai sudah kita masih rami ya. Akanlah tampak Delia kalau Bang Joni ke tapi dia bini lah maka ke pulang ni. Oh ya Bang Jois nak kandungkan lai datang lai bagurau ni ama oi sama lampu banduang ratuknya kenai dang adang oi de mancali oi ama kami naniko
manjalia elo onde gampang tabu oi raso bayang dun sana tamulinyo japui la denai de balik japui la denai la piade urang oi amak kai oyuo di malah kusui nang kanduang oi kasalasai la piade urang nang kanduang oi di jujaino oi nan kabang boy oi kami batanyo pabilo gurau di Batam oi ko candonyo asalai ambo onde kata bao oi ganti bang serap bang boy kajadi yu Up sebentar. Kalau itu lihat jangan ragu. Kandak boleh pinta balaku tapi basaba lihat sementara tunggu kabar dari Tungkal Jaya Batam dulu dari Bang Boy. Ya, di lagu berikut kita sikapi. Kita tinggalkan dulu awal lah denai baru suruh kita gak sabuah dari Bang Boy Tungkal Jaya Batam selaku tungganai alik gurau kita pada malam kau bahkan dak lagu ka Pariaman Tangguang ke Teh Sri dulu ya. Rumah gadang na baru sudah buat secara Minangkabau Talata di Padang Panjang lokasinya nerancak bana bau kia bergonjong tinggi Sumara luak nanti go nandek Bang Boy dan akan hilang nyampang babalia kandong karantau basuyo jebol kambang usah diambil kandong patah agak iran tiang maluko iawak kebudia gurian sana nan kanduang awak kebudia gurian sana Oh dari Kampung Datu di Papanjang kalau gue kau ulang pantun cerita di balik bawa Pak Wali di Jombang Pak Wali dan menompang pulau dagang sakato Bang Anton di lagu rusuh kandak dari Bang Boy Tungkal Jaya Batam naik ke Sri bawa pulau dagang sakato di Jombang bagurau kita di Kampung Gugua lah mandanga kita baku liliang di bawah tungganai Kapundan Tuo taisak tangih dan di tapi lubuk Sri embe kabau semua lah karyang kapas edisi Jaya Mato Rumah gadang yang baru sudah buat secara Minangkabau Talata di Padang Panjang lokasinya nerancak bana bau kia bergonjong tinggi Sumara luak nanti go Dedi Kapundan Tuo dan akan hilang nyampang babalia udah karantau basuyo jebol kambang usah diambil kandong patah agak irang tiang maluko iawak kok budiah guriasa nan kanduang
biasa aja. Dari Jawa damalilai mananga Paranto Batam lai pulang bagurau. Samalam kini piaman tangguang diminta anu basamo kami badai. Tuan kojo kami kok kurang senang cari lain sampai hati kami tersisih lebih asonan bedokan uang tinggal surang. Oh elalai nan bedokan uang tinggal surang. Sebentar, kau ada pesan. Tolong dendangkan selamat datang Koke Onda Pariaman. Dan tolong sangkut-sangkutkan pula ke Onda dari Pariaman ke Dujong Patun. Ayo kita perpanjangkan. Koke Onda. Balai kapas sungai api, balai tantang selat panjang di Tanjung Balai, indah baranti sebab kabatan tujuannya. Oh itu keona dengakan melah udah sapan tundang awate buki bataun batu lalang kini lagi tiang kapang ganti batam bagadang tutiri nyoi. Oi kalayo Batam bagadang tu bocor Kandanya Bang Boy badendangan dek Bang Amir kelai datang rang banyak cuba ladang bagurawawa malam kini tenang mandang ayo landek liat dengan pasan untung denai dia sabana malang denai baradangau di tengah sawah kok indah bana liau nikah kandang itiak jadi giming oh la la kandang itiak jadi Kepasan kapundan tu bersabar dulu lia sarata cakakate balik le mikro kasri balik dari kepundan tu kau tampaknya lah batu kas operoto batambah alih bunyi mesin terangah ya dari kepundan tu kata Sri.
putra Paris ayo datang semalam gurasan wong kapundan tuo tolong dawatkan dagang sakato simakan pantun badan sapantun alang-alang kau tak ada tuanan majuang mungkin kamu buat disangku oi lalayong mungkin kamu buat disangku Sabalul dia kate, Yusri jo kate sana boleh. Kau dari pacang manis tambangan dan bertanya beliau di siko baa sopir baru ke mambo oto le alih bang Yusri. Dan sesudah tu dari Bang Joyce Tanah Karo, kau dari utara. Kami mendapat kabar di siko ada nama Amelia Cimel. Nah, kita kenal dari medsos saja nan mana Amelia Cimel. Kau tolong naik ke sana bu, bawa Bang Joyce ke Jom Patut. Tapi jangan Yusri. Pacamani lai tibo ba itu pulo Haji Manindra jo kawan-kawan lai datang kok kadi ulang mambali oto dilanggaden nai ndak dobaan bedo kabui di bala akang nang kang nan bedo kabut di bala tadi dari Bang Joyce Tanah Karo dia kenal nan namo Amelia Cimel Lia Simpang Limbio ke nama orang ko dari Lia bapasan pulo kalau boleh pinka jo pinto salam kenal pulo dari Lia untuk Bang Joyce tagaklah ke muko basalam je ya dan ba pulo status Bang Joyce sebab pada itu dek Bang Joyce giliang lah lado biar Lia mencari kadigulai semua di pondok kita makan. Kalau Bang Joyce lari Marando, Bang Silia pun lah mau perai untung cocok beretongan. Gagaklah Bang Joyce basalam kau. Oh putra Paris. Deh cocok ya. Bang Joyce kau sedang lalok detil jambu bana. Kalau yo Lia lah mau perai sama cocok beretongan kita adu juga bak ya. Sebentar kemudian tu Bang Joyce kalau batanyo status anak dendang rancak baganju sampai mato kalau di pentas kau marando aja kasado kan ya. Ndak masalah tu. Nah status ndak perlu bana. Dek Bang Joyce malah itu nak tuju. Ndak tahu bana ya Bang Joyce konan di sabalah banyak kuniang tu ya. Oi bakanda di bari juo oi badendang kami basamo lagu iko dimintanya kau nak tahu Bang Joyce jauh tuang amone bang ayah indah mande pun indah lai balaki lah cara itu Abang Joyce. Oh, sebosa apa sahabat sahabat tamena? Alia, kalau Bang Joyce kok kurang paham kesebutan udah apa abang Bang Joyce dari Tanah Karo tapi benendang zaman aku mencari ke Bang Joyce wah dan sebab kau
Kapudan tua sebentar. Kau ada pesan dari Dedi. Bang Jois petenggangkanlah. Kalau bersimak pantun Lia. Kalau serupai ko mandangga pantun rang simpang rubio ko sama nasadia. Sadia pula daripada film India. Bahkan tak semua dibari piaman tangguang alah tadanganan badendang ka ibasamu. Oi dek Bang Jois dangakan kini dek bang. Biasanya batamu di dunia maya malam kini lai basu rancak basalam kita badu. Bang Jois ya, Bang Jois tagala Bang Jois. Ay, ya ko pasan Dedi kepundan tuo salari salamo ko ya jo Bang Jois kan chatting batamu di dunia maya. Tarago batamu langsung pada malam ko buaikan bana Bang Jois dan tolong Bang Jois tagak basalam lah jo Cimel ko. Ya, dapat rancak tu basalam pasan Putra Paris. Tapi kalau dapet kalau basalam rancak Lia turun ke bawah. Sebab kalau Lia ke bawah kadang beko salam tempel tu. Misal luang bayi boy bo lagu iku ala tadang badendang kami basamu. Agak kapundan tuo ada nai batanyo lai ko buli ada nai kabawa ada nai kabasalam jo Bang Jois samalang. Tolong Bang Boy Pak Mir patinggalkan pasan dia. Lain tak kabar ya turun. Ya, tak masalah. Kok turun bana ya ke bawah menyalami Bang Jois dan lain kan ada badendang sanang hati kami deh. Sebab ada itu ndak jangan sio-sio lah nyo siangkan tadi tu. Nah, oleh-oleh untuk Lia. Kau ya. Turunlah ya, disiram 10.000 lagi. Lah nyo siangkan untuk Lia ada Bang Jois. Iya. Kau dari Bang Fadli di samping Bang Jois, Bang Fadli yo ni wasalam pula kaya dan untuk ia lah nyo siang pula ya. Mantap ya. Dan lah izin ko dari Pak Mir kepundan tua jo Bang Boy. Nan lain kami sahabat dendang turun lihat dulu ya. Kau lah pasediakan mana tempat untuk ia. Kau dari Sumatera Utara dari Tanah Karo kemaya Bang Jois, Bang Fadli begitu pula ya. Lah nyo siangkan ke untuk ia. Dua tu. Oi bagurau manjalang subuh adu dua lakan duang denanare bagurau balarui malam batana tanda mandang ayo nasibnya Lia sabanamu jua malang nasib dan tali bule entahnya sia kamanya laman takut laya durang nanjalang andoi. Sabanta kau pesan dari Pak Amir Kepundan Tua untuk Lia ya. Kalau turunnya sanang mana hati kami mencelik dia bahasan dia jo Bang Jois tapi nambek lamo-lamo mana kapan padu nasa kabek tu langsung aja terima lah. Sebab pada itu lamo-lamo mana ia menjapit kiriman dari Bang Jois kawan di penkas pula bakal cemburu ya dari Kepundan Tua. Bahasa Bapak Amir Dedi Kepundan Tua dia selama aku kan basuh di dunia maya kini baru batamu yo gak grogi gak mengerti ya wasalam saja jo Bang Jois kan dia laso-laso kan langsung ya Kepundan Tua.
kau dari Bang Joy. Ya, kalau masalah tu. Kalau ke Batam ya bisa naik kapal tungkal di Muko mana ya duduk. Tanya ke Bang Boy dulu. Ya serupa itu ke Bang Boy. Kalau ya jadi ya ke Batam jo Bang Boy. Duduk di Muko. Mungkin ya nak pulang-pulang lah, nak bergurau ya lagi. Ya, lepas dua jo Bang Joy sebab duduk di Muko ya ke Batam. Ya, pemikan Damir kan tadi ada pula Bang Padli ni duduk kayu. Kalau lah baca buik nan di tangan tu ya katih lah ya. Alun le Pamir nan dari Bang Padli pun alun pula le. Sawan tadi. Kalau lama bana turun dari Bang Joy serancak di tangan Pak Amir kau jangan ambil jale, pentas saya. Kau dari Dedi ke Pundan Tuo kata sentak mendengar pasan Tunggal Jaya tadi. Kalau dia bawa ke Batam tu di muka kapal duduk tak sampai naya ke Batamnya ya. Aku juga heran. Dah 3 kali kami simak dan kami jalik rono wajah Pak Amir mapasan kali ya. Badai Pak Amir nan kasak-kasak miang nio pula Pak Amir nak ya. Ajak je jalik Pak ya. Dari Putra Paris. Kalau tiba diri Pak Amir ke Pundan Tua ke Putra Paris kau hal biasa. Tapi dia awak tuan rumah nak jantah tagun pula kan tak naik. Jangan mola-mola ya. Kini kat limuan lain nan biru dulu lah. Apa turun ni? Dan ansuan-ansuan lah balik dosa nak bakal ada lagu sesudah kau kamal lagu aja. Pak Mir, lairis tu Pak Mir. Sesudah kau kami mungkin ke Medan. Dia Jobang Jois mungkin langsung ke Medan. Calik dek ya aku capek lah naik. Lama bana nan biru ancak ni karena merah kau dek ya. Naik lah dia. Lama bana ya. Lamo ame kau dari ancak nah di tangan Pak Mir aja lah merah-merah Tunggal Jaya. Menan selamat datang. Kau mangan nama mana Menan? Calik lah dia aku Menan mana Menan. Pak Mir mungkin juga ke Medan juga ya besok. Kau dari Agam di Bukit Tinggi. Aku dari Agam di Bukit Tinggi kami mohon pamit ya. Kamawi perantau Batam Padli dan sipakan tuan rumah Tunggal Jaya dek jauh kampung ke kami jalang dak rilah larui. Dulu kami salangkah kemudian dusanak ke 1 mik namun hakikat sama saja ke 50 di Papanjang. Tinggal anusanak sementara semoga sukses gurau kita sampai selesai kami ndak dulu balik pulang. Ya ambo mewakili sipakan tuan rumah dan anggota gurau mengucapkan terima kasih kepada nusanak kita dari Agam di Bukit Tinggi. Doa kami iriangi selamat nusanak sampai ke rumah dan senang-senang kami bertinggalkan sampai bertemu balik kita dari gurau. Pak Amir. Sayang kalambik ya. Paralel na biru. Kau nak bagage Pak Amir bagian merah tadi lepas yang ni boleh. Tapi tenang ya. Indak mana beko dari Pak Amir dari Bang Boy Tunggal Jaya tu. Yalah yo
Pani duduk bamanuang di bawah lalok bagal imun taisak dalam salimut kanduang di ruang mato jiwa manang danau wate gunung oi mancani sarasa tajun ya nyoili anak kalawi de lambe bilo kasampah oi lalayong oi de lambe bilo kasampah Terima kasih. Lah kita tinggalkan dulu piaman tangguang.